Naupang peuhpeuh pen hilh ding hong om ciangin ah, tai ding hong om ciangin ah, tai cih le hilh cih pen kibang lo. Ahi zongin ah tai ding hong om ciangin ah, a tai dinga kisampa, a kisamnu bekbek sam dingin ah mundang khatah tutpih hithiat dingin tai gamgam lo ding e. Tuni-a tua banga na pau pen in papa na lungtang na sak hi. Ahih kei leh na nu dah mahmah sak hi teh. Tua bangin nong gamtat kik leh na sa mahmah ding hi ung. Nang zong a picing bangin hilh leng naupang pen pil mahmah ei ve aw, hilh thei lua. En a u a naute khawng tawh hilh khawm, tai khawm. Tua hanga Mikangten hih ci-a ci-in ah, punishment ahih kei leh discipline ding ahih leh, do it privately ci ve. A tuamin amah bekin hi. Ahi hangin ah praise, pahtawi nang ahih leh do it publicly. Tuni-in ah tua zong khensiam thei leng